Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar laayatin liulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Yang berbahagia dan yang saya hormati nadir masjid atau pengurus masjid dan ahli jawatan kuasa masjid yang berbahagia tuan imam, dan seterusnya hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Tahun ini kita semua sudah maklum, ialah tahun 1447 Hijriah. Ini bermakna kita sudah ditinggalkan oleh zaman Rasulullah lebih kurang 1400 tahun lebih. Masa 1400 tahun bukan satu masa yang sedikit, tapi satu masa yang panjang. Karena itu saya teringat sabda Rasulullah SAW tentang nasib agama Islam yang ditinggalkan, yang diwariskan kepada kita semua. Hadis Rasulullah ini sangat panjang. Saya hanya nak sebut permulaannya saja, karena yang kita perlukan ialah permulaan hadis tersebut. Rasulullah bersabda, sayati zamanun, nanti akan tiba satu masa, Rasulullah, la yabqa wala min al-Qur'ani illa rasamuhu. Akan datang satu masa nanti tidak tinggal daripada Islam kecuali namanya saja. Hakikat Islam dah hilang. Dan tidak tinggal daripada Quran kecuali tulisannya saja. Maksudnya kepahamannya sudah hilang daripada kepahaman itu. Quran tetap ada, dicetak banyak, cantik-cantik, indah-indah, tapi tinggal tulisan. Jadi kalau kita fikir tuan-tuan, kita telah ditinggalkan
oleh zaman Rasulullah lebih 1400 tahun. Mungkin masa hidup kita ini apa yang disebutkan oleh Rasulullah itu sudah berlaku. Kalimat Islam digunakan di mana-mana. Bank Islam, College Islam, Universitas, macam-macam. Namun saja, Quran begitu juga. Kita tak faham. Sehingga perkara-perkara yang penting dalam Quran yang sepatutnya kita faham, kita dah tak faham. Seolah-olah Quran sudah hilang, tinggal tulisannya saja. Jadi pada mana juga saya nak sebutkan satu perkara dalam Quran yang ditunjukkan oleh Allah supaya kita ambil perhatian. Tapi kita yang hidup di tahun 1447 ini kita dah tak tahu, tak faham. Jadi kita tinggalkan begitu saja. Apa yang Allah suruh kita dah tak kuat. Antara lain tuan, walaupun perkara kecil, remeh, tapi saya pandang perkara ini sangat besar. Kalau kita faham sangat besar. So, boleh dikatakan majoriti umat Islam di zaman ini rasa lemah berbanding dengan kuasa-kuasa sekarang, kuasa Barat, kuasa Amerika, negara-negara Islam tidak boleh bersatu. Ini tuan-tuan lebih tahu daripada saya. Karena itu kita dengar di sana sini ustaz-ustaz kita menegaskan kita sudah berada di akhir zaman. Kita nantikan kedatangan Nabi Isa alaihissalam. Kita menantikan kedatangan Imam Mahdi yang boleh membela kita, mengukuhkan kita. Tapi tuan-tuan, dalam Quran Allah dah ajar kita bagaimana umat Islam yang kuat, yang berjaya. Tapi kita karena tak faham, kita biarkan begitu saja. Ajaran Allah ini terbiar. Yang saya maksudkan ialah apa yang Allah sebutkan segulungan umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Istilah ulul albab itu disebut oleh Allah dalam Quran. Setengah ulama kata 16 kali. Tujuannya supaya kita ambil perhatian. Golongan ulul albab ini adalah segolongan umat Nabi Muhammad yang berjaya memahami ajaran Allah, menghayati ajaran Allah. Jadi Allah ceritakan dalam Quran supaya kita contoh dalam kehidupan agama kita. Oh, dalam bab kita tak tahu.
Yang ulul albab ini baik. Buatlah sekolah, namakan sekolah ulul albab. Karena di dalam ini ada sekolah ulul albab. Tapi kalau sekarang itu saja sangat sayang. Ulul albab ini sangat terjadi. Dipuji oleh Allah, diakui oleh Allah dari banyak sudut kehidupan itu, dari sudut iman, dari sudut iman, dari sudut akhlak, dari sudut kepimpinan dan sebagainya. Tuan dan puan sekalian, kita sepatutnya mencontohi kehidupan agama ulul albab. Kalau kita mau menjadi umat Islam yang hebat, seperti umat Islam di awal zaman Islam, di abad pertama, kedua, ketiga, yang ditegaskan oleh Rasulullah dengan sabdanya yang bermaksud sebaik-baik umatku sebaik-baik umatku ialah mereka yang hidup di kurun aku ini, kemudian mereka yang hidup di kurun sesudahnya, kemudian mereka yang hidup di kurun sesudahnya. Rasulullah menjaminnya kualiti kehebatan umatnya yang hidup di abad pertama, kedua, ketiga. Mereka inilah yang selalu kita gelarkan golongan salafus salih. Rasulullah bersabda, khairul qurni qurni summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum. Sebaik-baik umatku ialah mereka yang hidup di dalam kurunku di mana aku hidup, kemudian mereka yang hidup di kurun sesudahnya, kemudian mereka yang hidup di kurun sesudahnya. Rasulullah tutup dengan sabdanya, summa yaksul hidbu, sesudah itu akan tersebarlah kedustaan, kesalahan di kalangan umatku. Selepas kurun ketiga itu tuan-tuan sampai sekarang, memang ajaran Islam sudah jauh daripada apa yang dipahami, diamalkan oleh Rasulullah, oleh umat Islam di abad pertama, kedua, ketiga, daripada apa yang diamalkan oleh salafus salih. Jadi umat Islam sekarang bolehlah kita gambarkan dalam keadaan lemah. Tapi Allah beri contoh dalam Quran, yaitu segolongan umat Nabi Muhammad yang Allah gelarkan dengan gelaran ulul albab. Mereka ini sangat hebat. Mereka disebut dalam Quran dalam banyak ayat mengenai kejayaan mereka dalam beragama, dalam mentaati Allah. Karena terlalu banyak ayat yang menyebutkan keistimewaan sifat-sifat, ciri sifat-sifat ulul albab. Saya bacakan satu dua ayat yang penting saja. Bismillahirrahmanirrahim.
wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Kalimat yang akhir, ulul albab. Ayat ini satu surah dalam Quran. Allah tegaskan bahwa golongan ulul albab itulah yang diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya yang bakal mendapat balasan yang baik di akhirat. Mereka itu bila beramal, amalan mereka mencapai tingkat ahsanul amalan. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mereka itulah yang bila mendengar perintah-perintah Allah, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Solatnya terbaik, puasanya terbaik, akhlaknya terbaik, cakapnya terbaik, ilmunya terbaik, semuanya terbaik. Mereka yang golongan ulul albab. Satu ayat, dua ayat lagi yang disebut oleh Allah tentang sifat kehidupan, ciri kehidupan agama mereka dan kedudukan mereka di akhirat nanti. Dalam surah 13 surah Ar-Ra'd Allah berfirman, "Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab salamun 'alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Dua atau tiga ayat daripada surah Ar-Ra'd di mana Allah terangkan golongan ulul albab itu ialah ciri antara ciri kehidupan agama itu ialah senantiasa bersabar dalam hidup mereka. Mereka bersabar semata-mata mahu mendapat keredaan Allah. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah. Mereka berjaya iqamah solat. Kita ni rata-rata asal solat, tapi ulul albab diakui oleh Allah wa aqimus shalah. Mereka berjaya melakukan iqamah solat. Tentu tuan-tuan sudah diberitahu oleh ustaz-ustaz itu. Apakah maksud as-salatul qa'imah? Tak perlulah saya nak sebut. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Dalam urusan harta pun sangat dipuji oleh Allah, sangat baik mengikut apa yang Allah tetapkan. Lalu dipanjangkan lagi oleh Allah, wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata. Mereka membalas keburukan orang lain dengan kebaikan. Mana kita nak cari orang seperti ini, tuan-tuan? Tapi inilah ciri kehidupan orang ulul albab, golongan ulul albab. Orang hasad dengki pada dia balas balik. Lalu Allah sebutkan lagi,
wa yad'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Mereka itu besok di akhirat dapat tempat sebaik-baik tempat. Apa dia? Jannatul adnin. Mereka akan dimasukkan oleh Allah dalam jannatul adnin. Jannatul adnin yadkhuluna. Mereka akan masuk ke dalam jannatul adnin. Hebatnya. Surga mereka pun Allah dah bagi tahu ketika hidup di dunia. Apa dia? Jannatul adnin. Wa man shalaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Mereka bukan diri mereka saja masuk surga, tapi bersama-sama keluarga besar mereka, datuk nenek mereka, isteri-isteri mereka, anak cucu mereka, semua masuk dalam jannatul adnin. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Dihormati oleh para malaikat ketika mereka di dalam surga itu. Penghormatan malaikat. Ini kan hebat, tuan-tuan. Siapa dia? Golongan ulul albab. Sebab itu, tuan-tuan, Allah sebut ulul albab di dalam Quran. Tujuannya ialah supaya kita ikut jejak langkah kehidupan agama ulul albab. Dan Allah pun ada terangkan. Kalau tuan-tuan ingin tahu apa amalan ulul albab, sama tuan-tuan dengan kita. Kita beramal dengan rukun Islam yang 5. Mereka pun beramal dengan rukun Islam yang 5. Kita berpegang pada rukun Islam yang 6. Mereka pun berpegang pada rukun Islam yang 6. Tak ada beza sama. Tapi yang mereka buat kita tak buat. Satu amalan saja. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ini ayat 191 surah Al-Imran. Amalan yang sentiasa dilakukan oleh golongan ulul albab yang kita tak buat ialah yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ringkasnya, amalan zikir dan tafakkur. Mereka terus-menerus lakukan. Kita sebaliknya, tuan-tuan, terus-menerus tidak berzikir, tidak tafakkur. Kenapa? Karena ilmu zikir tafakkur pun kita tak diajar. Saya belajar agama daripada bawah. Sekolah rendah. Di Johor ada sekolah rendah. Darjah 1 sampai darjah 6 sampai darjah khas 7 tahun. Kalau lulus darjah khas boleh jadi guru agama Johor. Lepas selesai sekolah Arab di Peluang, Madrasah Arabiah Ruang Batu 1 Jalan Mesir 4 tahun. Saya belajar lagi lanjutkan pelajaran saya di Kuliah Islam Kelang tahun 58 sampai akhir 62, 5 tahun. Lepas itu saya melanjutkan lagi pengajian saya di Masjid Raya sampai saya dapat PhD.
seluruh masyarakat saya yang mengajar Islam, yang mengajar agama Islam, semua tidak. Tak ada mengajarkan tentang amalan zikir dan tafakur. Malahan tuan-tuan, di kampung saya beberapa tahun dulu ada seorang pemuda yang belajar di Timur Tengah. Dia balik dengan ijazah di bidang qiraah, hafalan Quran, dapat ijazah. Oleh kerana saya pada masa itu nadir masjid, pengurusi masjid kampung saya, kita adakan sambutan. Pemuda di balik bawa ijazah, kita buat majlis kesyukuran. Dalam majlis itu tuan-tuan, oleh kerana dia hafal Quran, saya tanya dia tentang ayat yang saya bacakan tadi, ayat 190, 191 surah Al-Imran. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim ila akhirih. Saya tanya dia, awak belajar hafal Quran di Timur Tengah, tak perlulah saya nak sebut tu, tapi sangat terkenal tempat tu ya. Ramai anak-anak kita belajar sana, balik bawa ijazah di bidang hafal Quran. Saya tanya dia, awak belajar hafal Quran, ada tak guru Quran awak menjelaskan, memberi kepahaman ayat ini, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim? Tak ada. Kata tak ada. Takkan tak ada? Ada, tapi guru tafsir saja dia kata ini bab semayang. Kalau kita sehat, semayang berdiri. Kalau kurang sehat, kita semayang duduk. Kalau tak sehat sangat, kita semayang tidur berbaring. Itu saja kan? Ya, itu saja. Ada tak awak buka tafsir lain? Tak ada. Cuba tuan-tuan, kalau seorang pelajar yang belajar hafaz Quran di Timur Tengah, balik bawa ijazah, tentang ayat ini pun dia boleh terlepas pandang, guru dia pun terlepas pandang. Allah sebutkan dalam ayat 191 ini untuk menarik perhatian kita. Wahai umat Muhammad, kamu hendaklah ikut jejak langkah ulul albab ini. Karena ulul albab ini hebat, tuan-tuan. Sebelum saya terangkan apa makna ulul albab ini, ulul itu artinya yang utama. Albab itu berasal daripada kalimah lubun, jamaknya albab. Mungkin tuan-tuan masih tak tahu, masih tak faham. Sebuah hadis qudsi, Allah jelaskan aspek rohani kita, bahagian hati kita ada tujuh tingkat. Apa dia? Dimulai akal. Yang lebih dalam lagi dinamakan sadrul, alam nasrah laka sadrul. Lebih dalam lagi dinamakan qalbun, fi qulubihim maradun qalbun. Lebih dalam lagi disebut
fuadun, lebih dalam lagi disebut sadaq, lebih dalam lagi disebut lubun al-babul. Jadi lubun al-babul ini ialah lapisan hati yang keenam. Yang akhir apa dia? Yang akhir silkun. Ya, kita dengar bang sebentar dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, yang terakhir tadi saya sebutkannya ada 7 lapis aspek hati kita. Ini ulama tasawuf menggunakan hadis kursi. Ada sebuah hadis kursi di mana Allah berfirman, "Banaitu fi jawfi ibni Adam qasran, wa fi qasri sadran, wa fi sadri qalban, wa fi qalbi fu'adan, wa fi fu'adi sadran, wa fi sadri lubban, wa fi lubbi sirran, wa fi sirri anak." Hadis kursi ini Allah jelaskan 7 lapis kejadian rohani kita, hati kita. Dimulai pertama akal, kedua sadrun, ketiga qalbun, keempat fuadun, kelima sadrun, keenam lubbun, akhir sekali sirrun. Tapi tuan-tuan, tiap-tiap peringkat ini ada kegunaannya, ada fungsinya yang tersendiri. Kalau saya terangkan 7 ini, susah kita nak faham. Karena itu tuan, ulama tasawuf dengan kebijaksanaan mereka tukarkan, mereka ringkaskan daripada 7 aqlun sadrun qalbun fuadun sadrun lubbun sirrun. Ini 7 ni ulama tasawuf telah merumuskan boleh diringkaskan kepada 4 saja untuk mudah kita faham. Apa dia 4? Pertama aklun, akal. Yang kedua qalbun, hati. Yang ketiga ruhun, roh. Yang keempatnya sirrun. Jadi akal, hati, roh dan sir. Mudah. Lalu ulama tasawuf menjelaskan kepada kita apa kegunaan akal. Kegunaan akal itu ialah untuk menerima kebenaran Allah yang setakat yang masuk akal. Banyak kebenaran-kebenaran dalam agama kita ini yang susah akal nak terima. Contohnya apa? Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan dalam 1 malam. Kalau pakai akal memang tak faham. Sebab itu dalam sejarah menyebutkan bila Rasulullah menceritakan Isra Mi'raj, ada beberapa orang Islam yang keluar Islam.
Apa sebab? Akal mereka tak diterima. Tetapi yang menggunakan hati, karena kekuatan hati ini lebih hebat daripada akal. Hati ini ialah lil mafhuman, untuk memahami yang akal tak boleh faham. Contohnya Sayyidina Abu Bakar. Bila Sayyidina Abu Bakar mendengar cerita Isra Mi'raj, Sayyidina Abu Bakar kata, kalau Rasulullah cakap lebih dari itu pun aku percaya. Ya. Karena gunakan hati. Hati itu gunanya apa? Lil mafhuman, untuk memahami. Terutamanya yang akal tak boleh faham. Ini disebut oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Jin dan manusia yang Allah masukkan ke dalam neraka itu disebabkan mereka ada hati, tapi mereka tak mampu menggunakan hati mereka bagi memahami kebenaran Allah. Hati itu qulubun, untuk memahami. Yang ketiga, ruh. War-ruhu lil musyahadah. Ruh itu kegunaannya untuk musyahadah. Apa makna musyahadah ni? Musyahadah ni tuan-tuan, antara lain ya, disebut dalam ayat yang tadi berkenaan dengan ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab. Sesungguhnya di alam malakut, kejadian-kejadian di langit, di alam malakut, kejadian-kejadian yang di bumi, di alam malakut, peredaran masa malam dan siang, terdapat resi-resi Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan roh ulul albab. Karena itulah maka roh itu untuk musyahadah. Kalau kita nak tahu lagi tentang musyahadah, ayat 172 surah Al-A'raf. Dalam surah Al-A'raf ayat 172, Allah tanya roh kita. Sebelum dimasukkan ke tubuh kita, Allah tanya roh kita. Apa pertanyaan Allah? Alastu bi rabbikum, wahai roh manusia, aku ini bukankah Tuhan kamu? Apa jawab roh kita? Qalu bala syahidna. Betul ya Allah, Engkaulah Tuhan kami saksikan. Ini dikatakan roh kegunaannya untuk musyahadah, warruhul musyahadah. Jadi makna musyahadah itu ialah pandangan roh kita melihat rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Ya. Al-musyahadatu ya ru'yatu ayatul haq bil basirati aw bil ruhi min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah mata hati atau pandangan roh berjaya melihat rahsia-rahsia Allah di alam malakut dengan jelas, seolah-olah tanpa keraguan, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan mata kepala. Ini definisi musyahadah. Jadi tuan-tuan, bila ulama tasawuf ringkaskan yang 7 tadi, 7 lapis kejadian hati kita kepada 4. Pertama akal, kedua hati, ketiga roh, keempat sir. Sir itu saya semak-semak. Kalau
dalam budaya kita yang saya rasa tepat ialah lubuk hati. Sir itu ialah lubuk hati, kawasan hati yang terdalam sekali, lubuk hati. Itulah sir. Sir ni untuk apa? Ulama tasawuf menyebutkan as-sirru litajalliyat. Sir itu untuk menerima tajalli daripada Allah. Nah, tajalli pun kita tak faham. InsyaAllah saya terangkan. Ya. Jadi kita ringkaskan 7 lapis hati kita kepada 4. Akal, hati, roh dan sir. Akal untuk menerima kebenaran agama yang masuk akal. Yang tak masuk akal kita serah pada hati. InsyaAllah hati boleh faham. Roh untuk melihat, ya, rahasia Allah di alam malakut, di alam gaib. Mungkin tuan-tuan tak sedar, dalam Quran alam nyata ini disebut oleh Allah dengan alam mulki. Dalamnya, batinnya disebut dengan alam malakut. Dalam Quran ada suratul mulki. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha berkat Allah di dalam kekuasaannya seluruh alam zahir, alam mulki. Akhir surah Yasin. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Alam mulki, alam malakut. Alam malakut itu ialah batin kejadian. Tiap-tiap sesuatu ada zahirnya, ada batinnya. Tuan-tuan tengok botol. Alam mulki tuan-tuan nampak, saya boleh pegang. Malakutnya mata kita tak nampak. Yang boleh nampak ialah roh, pandangan mata hati kita. Apabila hati kita dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya, baru kita nampak dua-dua alam. Ya, tuan-tuan tengok saya, zahir kejadian saya, batinnya iaitu alam malakut saya, tuan-tuan tak nampak. Semua kejadian dua-dua ni tuan-tuan, dua-dua lapis alam, zahirnya batinnya. Allah perintah kita untuk kita gunakan mengenal Allah. Pada zahirnya Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu tengok dengan pandangan mata kamu, kalau kamu beriman, kamu akan rasa wujudnya Allah. Kalau kita beriman. Kemudian didetailkan lagi oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Apakah mereka tak melihat dengan kedua-dua mata mereka bagaimana Allah jadikan binatang unta dan lain-lainnya, bagaimana Allah tinggikan langit, bagaimana Allah tegakkan gunung ganang sebagai pasak bumi, dan bagaimana Allah meratakan permukaan bumi. Ini alam mulki, alam malakut. Allah suruh kita gunakan untuk kenal dengan firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Apakah manusia itu, kenapakah manusia itu tidak mau melihat dengan pandangan roh mereka atau pandangan mata hati mereka fi ke dalam
malakutis samawati wal ardh, ke dalam alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan ke dalam malakut tiap-tiap satu yang Allah jadikan. Jadi zahir kejadian, batin kejadian, Allah perintah kita untuk kita gunakan mengenal Allah. Kita pun dah belajar dalil wujudnya Allah, dalil akli wujudnya Allah. Dalam kitab-kitab dijawab dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Jadi tuan-tuan, akhir sekali yang perlu saya terangkan ialah tadi sir. Sir itu kegunaannya untuk menyimpan, merekodkan semua maklumat tersimpan di dalam sir. Sebab itu ulama tasawuf menegaskan as-sirru litajalliyat. Sir itu untuk menerima tajalli. Istilah tajalli ini bukan istilah yang dicipta oleh ulama tasawuf. Allah sendiri sebut dalam Quran. Dalam Quran ayat 143 surah Al-A'raf, Allah sebutkan kalimat tajalli. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Falamma tajalla rabbuhu, maka apabila Tuhannya Allah menampakkan, menjelmakan, menzahirkan rahsia-rahsianya yang ada di alam malakut, terus ke dalam sir Nabi Musa alaihissalam, ja'alahu dakka, menyebabkan bukit Sinai itu hilang dari pandangan mata kepala Nabi Musa. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa jatuh tersungkur panah. Falamma afaqa qala, maka sesudah Nabi Musa pulih dari panahnya, dia segera berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri bulat-bulat dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah permulaan aku mukmin haqqan ya Allah. Ini kan ada kalimat tajalli. Jadi kalimat tajalli, istilah itu Allah yang menggunakan dalam Quran, yaitu dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Allah nampakkan rahsia-rahsianya di alam malakut, di mana dalam sir, dalam lubuk hati Nabi Musa. Itu karena itu maka kegunaan sir itu as-sirru litajalliyat. Hadis kursi yang panjang tadi ya, diakhiri dengan apa? Saya bacakan lagi sekali karena hadis ini penting ya, menghadirkan kita. Setengah ulama pun terkeliru. Hadis kursi ini saya bacakan lagi sekali. Bana itu dijauh Ibn Adam Qasra Nabi Qasri, Sadran Nabi Sadri, Qalban Nabi Qalbi, Adam Nabi Fuadi, Sagaban Nabi Sagabi, Lubban Nabi Lubbi Sirran. Ditutup dengan firman Allah, wa fi sirri ana, diterjemahkan kepada kita, maknanya dalam sir itu aku. Ini jaga baik-baik. Orang yang tak faham, orang yang tak cukup ilmu, dia menafsirkan, memberi arti dari segi bahasa. Fi sirri ana, oh Allah itu ada dalam sir. Itu salah besar tuan-tuan.
Tapi sirri anak itu maksudnya, kalau kita orang beriman pandai menggunakan sir kita untuk menerima tajalli Allah, maka barulah kita berjaya mengenal Allah. Itu yang dimaksudkan wafi sirri anak. Bukanlah Allah bertempat dalam sir kita, bukan. Ya. Mestilah kita takwilkan dengan takwilan sesiapa di antara kita orang mukmin yang berjaya menggunakan sir untuk menerima tajalli daripada Allah, ya, melihat apa itu menerima tajalli rahsia Allah, maka ketika itulah orang tersebut baru kenal Allah. Saya nak tanya kepada tuan-tuan, kita ni usaha kita kenal Allah setinggi-tingginya setakat mana tuan-tuan? Mana batasan? Kita kan mengenal Allah, belajar tauhid untuk mengenal Allah. Saya ada satu soalan patut tuan-tuan jawab. Setakat mana usaha kita itu mengenal Allah sudah dianggap kenal betul-betul? Ada batasannya. Batasannya disebut oleh Rasulullah. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inilah setinggi-tinggi manusia kenal Allah setakat seolah-olah melihatnya saja. Tapi apa makna seolah-olah melihat? Itu tak tahu itu. Nantilah satu kuliah lain saya terangkan, makan masa yang panjang. Jadi setinggi-tinggi kita kenal Allah sampai ke tahap seolah-olah melihat Allah. Pengalaman itu kekal dalam hidup kita sampai kita mati. Itulah batasan kita mengenal Allah. Lebih tinggi tadi. Ya. Ini hadis Nabi, ya. Kita berbalik semula ulul albab tadi. Ulul albab ni tuan-tuan disebut dalam Quran 16 kali kalimah ulul albab. Ini ulama yang buat kajian 16 kali. Ada yang mengatakan kurang daripada 16. Itu tak kisahlah. Allah sebutkan amalan ulul albab yang kita tak amalkan ialah sentiasa zikir dan tafakur. Ini kita tak amal. Karena itu tuan-tuan, kalau kita mau menjadi orang yang dipilih oleh Allah, Allah masukkan kita dalam golongan ulul albab, mestilah kita belajar ilmu dan amalan zikrullah, ilmu dan amalan tafakkur, supaya kita mampu beramal dengan zikir dan tafakkur seperti golongan ulul albab. Mudah-mudahan bila kita beramal dengan zikir dan tafakkur yang berterusan, kita akan dipilih oleh Allah, dimasukkan dalam golongan ulul albab. Senang saja zikir dan tafakkur. Ini semua tuan-tuan perlu hidayat Allah. Sebab itu kita diperlukan, diwajibkan berdoa kepada Allah, minta hidayat sehari semalam sebanyak 17 kali. Wajib tuan. Sebanyak 17 kali kita mesti minta hidayat kepada Allah. Dan kita telah pun lakukan, cuma kita tak sedar. Kita sembahyang 5 waktu berapa rakaat? 17 rakaat. Setiap rakaat wajib membaca Fatihah. Jadi sehari semalam kita wajib membaca Fatihah 17 kali. Berarti 17 kali kita sebut ihdinas siratal mustaqim,
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, hidayahkanlah kami dengan jalan agamamu yang benar, yaitu jalan agamamu yang kau kurniakan kepada mereka-mereka yang benar, bukan jalan orang yang murkai dan bukan jalan orang yang sesat. Berapa kali kita baca ni sehari semalam? 17 kali. Apa maksudnya? Kita berdoa kepada Allah merayu-rayu, ihdinas siratal mustaqim 17 kali. Sehari semalam 17 kali. Kalau 10 hari 170 kali. Kalau sebulan 30 hari 500 lebih, 510 kali. Kalau 1 tahun 500 kali 12, katalah 500 kali 12, 6.000 kali. Setahun kita minta hidayah Allah, ihdinas siratal mustaqim 6.000 kali, ya, lebih kurang. Kalau 10 tahun 6.000 kali 10, 60.000 kali. Kalau kita dihidupkan oleh Allah umur 70, 80, tentulah beribu-ribu. Tapi kita tak sedar, ya. Itulah mudah-mudahan mohon kita ihdinas siratal mustaqim itu diterima oleh Allah. Tapi Allah beri syarat 3 perkara. Bila kita sebut ihdinas siratal mustaqim hingga akhirnya, hingga waladdallin, Allah terus jawab. Jawaban Allah ini ada di akhir ayat 27, disambung ke ayat 28 surah 13, surah Ra'd. Bila kita baca Fatihah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, Allah jawab, wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Tuan-tuan ingatkan, catatkan. Akhir ayat 27 bersambung ayat 28 surah 13. Mudah saja. Apa jawaban Allah? Bila kita sebut ihdinas siratal mustaqim hingga akhirnya, Allah jawab, wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa mencurahkan hidayahnya kepada orang-orang mukmin yang melakukan inabah kepadanya. Apa itu inabah? Satu istilah lain yang mesti kita tahu, inabah ini tobat. Tapi tobat yang terbaik, yang membersihkan zahir batin kita dari semua kekotoran dosa, itu namakan inabah. Tingkatan kepada tobat. Kalau tobat itu di permulaan, kita mulakan dengan tobat, diakhiri dengan inabah, ya. Inabah. Bila kita berjaya melakukan inabah kepada Allah, barulah dapat hidayah. Dan inabah ni dalam ayat 28 Allah terangkan ada 3 ciri, ya. Inabah ni yang bermakna tobat yang terbaik diterima oleh Allah, bersih dari batin kita daripada kekotoran dosa. Ada 3 ciri. Orang yang berjaya melakukan inabah ada 3 ciri. Dengan baik-baik. Pertama, beriman kepada Allah. InsyaAllah kita ada. Yang kedua, beramal soleh. InsyaAllah kita ada. Ya. Tapi yang ketiga, tuan-tuan, insya-Allah jarang di antara kita yang ada. Yang ketiga apa? Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ini yang tadi. Hati mutmainnah dengan zikrullah.
Ini rata-rata umat Nabi Muhammad di akhir zaman tahun 1447 ni jarang kita temui hati mereka itu mutmainah dengan zikrullah. Pasal apa? Karena amalan zikrullah ni di zaman sekarang, kalau kita nak sebut, dah tak laku dah. Ya. Kita tak ambil indah. Ada tuan-tuan belajar zikir sungguh-sungguh, lebih kurang. Nasib baik jugalah kita lepas sembahyang boleh membantu imam masih berwirid, kita berzikir sama-sama, berwirid sama-sama. Tapi zikrullah bukan setakat itu, tuan-tuan. Dalam tasawuf, zikrullah itu ada ilmunya, ada amalannya, ada orang yang mengajar. Sehingga kalau kita amalkan, mudah merubah hati kita ini jadi mutmainnah. Ya. Bila hati kita mutmainnah, iman kita meningkat. Begini tuan-tuan, akhir sekali untuk menutup kuliah kita ya. Kita cuba dengar satu ayat, yaitu ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Ayat ini tuan-tuan mengandungi ya, fakta. Allah terangkan hati orang mukmin ini dua keadaan. Satu yang hidup bercahaya, satu lagi yang mati dalam gelap. Allah Ta'ala tanya kita, adakah sama hati yang hidup bercahaya dengan hati yang mati gelap dalam kegelapan? Tentulah jawapan kita tak sama. Awaman kana mayitan, adakah orang yang hatinya mati, fa akhjainahu, kemudian kami hidupkan. Di sini kan ada soalan, kenapa hati seorang mukmin itu Allah hidupkan, sedangkan hati mukmin lain Allah tak hidupkan? Kenapa? Jawabannya, hati yang Allah hidupkan itu karena orang itu berzikir dan tafakur. Itu sebab ya, Allah sebut dalam Quran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalallahu minas sama'i ma'an fa ahya bil arda ba'da mautiha. Allah menurunkan air dari langit, dengan air itu Allah hidupkan tanam-tanaman di permukaan bumi. Air itu sebab hidupnya pupuk-pupuk. Hidupnya hati kita dengan zikir dan tafakur. Kalau kita tak berzikir, tak tafakur, insya-Allah hati kita mati, tak berjaya. Awaman kana mayitan, adakah orang yang hatinya mati itu? Fa akhjainahu, kemudian aku hidupkan. Sesudah aku hidupkan, wa ja'alna lahu nuran, sesudah aku hidupkan hati itu, aku jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Kaman masruhu bi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah hati yang aku hidupkan, aku beri cahaya ini, adakah sama dengan hati orang lain yang tetap mati, aku tak hidupkan, berada dalam kegelapan? Jawabnya tak sama. Jadi sini tuan-tuan kita dapat jawapan. Macam mana nak hidupkan hati kita? Mestilah bersebab. Sebabnya hendaklah kita berzikir dan tafakur. Ada seorang ulama
Ibnu Taimiyah. Walaupun Ibnu Taimiyah ini menjadi seorang tokoh ulama yang banyak dipertikai pandangannya, tapi tentang zikrullah ini beliau meninggalkan ungkapan kata yang sangat berharga. Ya. Kata beliau apa dia? Zikrullah lil qalbi kal ma'i lis samaki. Pakai pahalu samaku idza faqadal ma'u. Zikrullah bagi hati itu seperti air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air, jawab mati. Macam itulah hati kalau tak ada zikir, jawabnya mati. Sebab itu Rasulullah pun tegaskan dalam sebuah sabdanya, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Bandingan seorang yang sentiasa berzikir mengingati Tuhannya Allah dengan seorang lain yang sentiasa tidak ingat Tuhannya Allah, seperti juga orang yang hidup dengan orang yang mati. Ini sabda Rasulullah. Jadi supaya hati kita tidak mati, berzikirlah. Tapi bila kita nak berzikir yang biasanya mudah menghidupkan hati kita, kita kena belajar daripada ahli zikir supaya kita mudah beramal, betul beramal, mudah Allah hidupkan hati kita. Jadi tuan-tuan, ulul albab itu satu amalan yang kita teramalkan ialah sentiasa berzikrullah dan tafakkur. Inilah yang sepatutnya kita ambil perhatian. Belajarlah zikir dan tafakkur, amalkan bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan juga satu masa nanti Allah pilih kita, masukkan dalam golongan ulul albab. Akhir sekali tuan-tuan, saya bacakan ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Wahai jiwa, wahai ruh yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kamu untuk kenal Tuhan kamu Allah seperti dulu, sebelum dimasukkan dalam tubuh, ya, dalam jasad, dalam keadaan radiyatan mardiyah, redha dan ridha Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan para hamba-Ku. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surga. Yang kita perlu perhatikan, ya, hati kita, jiwa kita mutmainah dengan zikrullah dan tafakkur yang berterusan. Inilah yang umat Islam di akhir zaman ini, tahun 1447, dah jarang orang yang beramal dengan zikir dan tafakkur sehingga hati mereka mutmainah, sehingga akhirnya mereka dipilih oleh Allah, dimasukkan dalam golongan ulul albab. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, hendaklah kita jadikan contoh teladan amalan zikir dan tafakkur yang terus diamalkan oleh golongan ulul albab. Langkah yang perlu kita buat ialah mesti kita belajar ilmu zikir dan tafakkur ini. Kalau tuan-tuan soal saya, kalau saya terus saja buat la ilaha illallah boleh tak? Boleh.
ada jemaah yang mendengar saran saya, Ustaz, kalau saya tak belajar zikir tafakur ni, saya terus beramal lepas solat la ilaha illallah, boleh? Apa tak boleh? Tapi ulama sudah bagi jawaban, sudah bagi penjelasan dalam banyak kitab. Ya. Boleh, tapi kurang baik. Ya, ulama tasawuf mencontohkan kalau kita menanam tanaman dengan nasihat pakar pertanian, itu kan lebih baik daripada kita tiba-tiba tanam saja. Kebetulan tuan-tuan, saya teringat kawan saya di Belda Koyan, Raub Bahar. Dia satu ketika dia ada tanah, dia tanam apa? Tanam betik 2 ekar. Bila dah besar 2 ekar itu semuanya betik jantan, sepokok pun tak ada yang buah. Bila berbunga semua tak jadi. Pasal apa? Dia asal tanam. Cuba dia tanya pakar-pakar pertanian, insya-Allah. Lalu dia cerai sekali saja dia tanam 2 ekar. Yang peliknya, satu pokok pun tak ada yang berbuah, semuanya jantan. Ini contoh, ini betul berlaku. Kawan saya itu masih hidup lagi, duduk di apa? Belda Koyan, Raub Bahar. Jadi sedikit cukuplah penjelasan yang kita perlukan mengenai ulul albab. Yang paling penting kita ikutlah jejak langkah ulul albab, sentiasa berzikir dan tafakur. Karena itu kita perlu belajar ilmu zikir dan tafakur ini pada ahli zikir. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Amin ta'atika ma tuballighuna bi jannatin wa yaqini ma tuhawwinu bihi 'alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waritha minna. Allahumma ij'al sa'rana 'ala man zalamana wa ansurna 'ala man adana. Allahumma la tajid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallina lana ya Allah man yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rashada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.